bang na suak uh tam a ci. Tua gel ka bulphuh hi. Tua ciang mi pum in pen tua bang a pai tuan nei khol kei ung in. Hun a kibawl ciangin a kinai thei penpen pel lo a hong pai ding cih bang, gentehna-in Kalaymyo bang ka Reverend Gom Nang bang tam vei hong pai pen in. Tua ciangin ah Tuiphum lamah kei zong hi ung. RC lamah sia hi mawk lo in ah Bishop Lian Khen Thang bang zong i sam ai hang pawlpi ngeina hi lo ai tam amah pai thei keng ci. Tua bang dan a kihto hi. Hih Kawlte hih banga ko biak phungyi cih bang, ko biak sia cih bang om tuan kei. Tua ciang kei pen Kalaymyo ah Tuiphum pawlpi, phuanpi, ka sunpi le ka min piakna ahih manin tua laitakah sia pen ka om loh kal un ah kikhelkhel in ah, tu laitakin ah sia Lim Khan Nang naupa, tua pen amah Tedim TBC te hiam maw, TBA hi zaw hiam khat in ah, Vakkawn sia zat hi. Ahi hang ko amah full in pia zo lo ka in ah, part time in ah, ko kiangah amah pen sak in ah, a zite a tate tawh na sia in ah, ahi hang siate nasep ding a kisam peuhpeuh ciangin amah hong ngak in. Ahih kei leh Kalaymyo khawngah paina nei a party vai khawng, ahih kei leh hua, second pin zong khawng ka ci nia lai in ah, amah bang zat piang kinei. Tua bang hi in ah, mi tuam ding lo la zat kibiak nei lo. Tua ciang ko sungah zong a gaingpawng sung mah hi in ah, a Tuiphum om, AG om, UPC nangawn om. Tua ciang lawki ahi lai zong om. Tua bang teng kithuah kai man in ah, bangbang ai ta dong in ci in ah, masa i thu ngen phot in, la bel Tuiphum lam pan a, ZCLS te hi, la bute zang in ah, tua bang a service tawh kipan den. Tua bang hi lo. Kha le, lungdam ei le, tuni i forum tawh kisai ama kiang pan a gen nop a om le hong comment hen la, tua tawh a nunung pen ah Sia Paupi ei kiangah hong om thei teh aman lungdam ko thungetna nei ding tu na khak hi ni mah tawh. Tua hi in ah tuni a i vai khempeuh pen lungdam huai. I minam kihuh nuam tek, lunghimawh tek hang cih pen mu kai manin kei ka lungdam mahmah. Tua hi in ah, a diakdiak in ah, den a sia mai thei teng lian pu cih pen. Tua lian no pen hi lo, lian pu in ah. Tu laitak ah bang om hiam cih investment. A law om nai kei bang hi ci hang, tu investment ding a. A nau nai ngante nakpi tak a hong phu ahih manin ah, tuate a welcome na cih tawh amau a sanction om pen tu lift, hong ta ding cih khawng a omna teng hangin ah tua pen investment in hong zui ding a, a kithawi ahih manin i gam i minam a khantoh nading. Ai kei, keimah mah ka theih hong gen tep mawk ven. Nai ngan hi bang. Sem ni cih kaikai hang, kal khat suan leng sum a kisam. Tua ahih manin ah, tuate hong thauh ding pen investment te in ah, NGO cih bang ahi zong ai kei tampi tak i teng sem in ah, tu laitak bangin ah democracy hi nai kei i ci ta zong, CRPP, ai kei le CRPP sungah nupi nu i neih sun, tuate pen le a kumpi pen a pi a zu la ahi thei ahih manin, tua kisem thei nakpi tak a sung khan na ding ahi thei ahih manin, ina le cih man mahmah hi. Sem ni, hong lut un, hong ngaihsun, huh thei bangbang in. Ken pen hong huh ning hong ci ngam keng ahi hang, huh theih nading ah lawm le bual ni a, maha men ni a om hi ciangin ah, a kumpi hi lo, Aana nei zong hi lo, Hluttaw kusale zong hi beek lo i hang sim ni ci nuam ing ei. A le tuni hong pai u le nau a kuamah peuh a zahtak ngai khua, khuanu khuapate na vekpi tung uh ah Zomi Innkuan USA min tawh lungdam hong ko ing. I aircon nong theng kha lo i tam hong buat pen. Sun nai 1 khawng in ah, kong tangko masa lunch te khawm ding cin kivaihawm man kei mawk in kiman lah lo mahmah in ke kisuanna tawh hong thum ing in. Nek theih bangbang pongmo khawng peuh a kilei tawm in tua na ne un la. In, Clinton in president a ngah khit tak ciang a, khat le a lai ka sim kha. Bang tawh kivak ding ahi tam ci ka lo sim a, ngam pong ahi ciang a. Mun khat a sim in a, a piak le teng thum ci mawk ahi. A tawm pen maw, sim in a, nai nih bekbek sim in a, a piak ciang teng thum a bei, a teng thum tawh a kiciang hi a, a tawm pen. En tuni Pu Thang in hih zahta thumanpha hong genpih mata seminar hong piak ahih ciang, zahtakna tawh ama tungah sum pia ning ci keng, manpha i sak leh hih America i mawk ahih ciang i manphaksakna tawh kitang in sum kidong kei ning, en ciang hehpihna tawh lungdam kohna na nei hamtang un, nei hamtang ni, keiman zong nei ning ci. Tua Zomi Innkuan panin a vaihawmna lian om lo ahih ciang tua hong ngen ing ei. En, kha le i an i tawpna dingin a Sia Pau pen lungdam koh thungetna hong neihsak vat maw. Itna tawh kidim kong biak Topa Pasian, Zomite nong it a, Pa Pasian aw, gam thumna US leitangah ka Zogam, ka Zomi nam uh khantoh nading Zomi Forum ci-in ah kamkupna, ngaihsut piakna tampi tak nuam takin ah hun manphate nei thei zang thei bek tham lo in ah, Pa Pasian aw, tuni in ah ka pulak uh lunggulhna ngaihsutna tomtomte, Pa Pasian, hong tangtungsak ding nangmah vanglian Pa Pasian na hi hi. Pa Pasian aw, ka mailam Zomite kalsuan nadingte khempeuh nangma khut sungah kong ap uh hi. Pa Pasian, diakdiakin ko Zomite nang lo in ah hi thei lo hi ung, Pa Pasian. Nangma deihna bangin ah a kalsuan zo dingin ah hong siam ta in. Hih US leitang gam thumna ka tunna uh zong, Pa Pasian aw, kote pilna siamna hang kei, hauhna neih le lam hang zong kei. Pa Pasian aw, hih ciang nong tutpih mah bangin ka Zogam uh, ka Zo minam uh a puahkik, a zutkik thei dingin ah mimal khat ciat in lungsim sungah zong Zogam Zomi itna veina lungsim hong guan ta in. Pa Pasian aw, tuni in ah Zomi sungah ka muan ka suan uh, ka Pu Thang uh zong Pa Pasian kote tawh hong omkhawm thei in, bek tham lo in ah kote in ah ka don nop uh, ka theih nop uh thute, thu manpha tam no tampi tak hong kuppih thei in, hong genpih thei man nuam ung, Pa Pasian. Amah zong cidamna, ludamna, thatangkhauhna na na piaksak in ah, bek tham lo Pa Pasian aw, hih US leitang a om sungin ah ko Zomite in ah ama adingah a kisam nate, thapiaknate zong, panpihnate zong ka neih zawh nading un ah, mimal khat ciat i lungtang sungah zong Pa Pasian aw, itna lungsim le thapiak nopna, panpih nopna lungsim hong guan ta in. Pa Pasian, tuni Zomi Forum thu kikupna nuamtakin ka zawh khit uh ciangin ah, Pa Pasian aw, state danga ciah dingte ka hi uh zongin ah, Tulsa khuasung a inn lam zuan dingte ka hi uh zongin ah, ka ciah nading uh lamdung lamvai khempeuh hong cing kem in ah, Pa Pasian aw, ka inn mun ka lo gamte uh cidam ludam ka tun kik dongin ah, nangman hong kithuahpih gualzawh Topi lai ta in. Zomite mailam kalsuan nadingte khempeuh nangma khut kuang mun hoih sungah muanna le khamuanna tak tawh Nazareth khuami Jesu min suangin kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Ban kizaih ni ci kei mah ve ia. Upai ngeingai ve ua lei lamah. Directory zong na leisak lai uh, Cin Pu kiangah 15 in kizuak e. Directory bu khat 15. In tua ciang kham a ciah ding mun dang a ciah ding ten dong nong puak nong hop nong huh zawh ding uh leh hong puaksak le uh cin. Neng khat a nunglam na kinsak uh guai. Khat, khat, nih, thum. Khat vei lai na ngak lai uh. Lawman, hiah, lelen. A nung nen. A pa lo teng zong pa thei hi tua. Khat, nih, thum. Khat, nih, thum. Khat vei lai. Khat, nih, thum. A deih dang hiam lai a camera pua.